Acï riɔ̈ɔ̈r ɣɔɔi wundït de röt nyɔɔth yïn dɔ̈ wër nyic cuk awany mariar. Riar arëët cï wën amalek, raan kuan cï kuɛm guɔ̈p ë malɛŋ ke wun. Bor ŋom riar acï thiɔ̈k guɔ̈p ë dɔ̈ɔ̈k ë pan ë mayen atëm dual. Yäŋ ë tïc acï riɔ̈ɔ̈r ɣɔɔi wundït de röt nyɔɔth yïn dɔ̈ wër nyic cuk awany mariar. Riar arëët cï wën amalek, raan kuan cï kuɛm guɔ̈p ë malɛŋ ke wun. Bor ŋom riar acï thiɔ̈k guɔ̈p ë dɔ̈ɔ̈k ë pan ë mayen atëm dual. Yäŋ ë tïc acï riɔ̈ɔ̈r ɣɔɔi wundït de röt nyɔɔth yïn dɔ̈ wër nyic cuk awany mariar. Riar arëët cï wën amalek, raan kuan cï kuɛm guɔ̈p ë malɛŋ ke wun. Bor ŋom riar acï thiɔ̈k guɔ̈p ë dɔ̈ɔ̈k ë pan ë mayen atëm dual. Yäŋ ë tïc ë mïth ka dhuëŋ. Acï nhom yök tɔŋ pan ë mïth ka dhuëŋ, pan piɛth ë dhɔ̈ɔ̈r ayɔm wun ë duɔt yɔu. Deŋ ë kueer ku jök matuɔŋ awudït. Aguɔt ke mel ë man bul man anɔn ë yɔu. Ye man deŋ ë tiŋ dït ë ka pan ë duɔt yɔndït. Akuɔl ë duan kuan ë deŋ ë luk, yïn ë piɔ̈u bäny, yïn tiŋ cï beeri. Wa waŋ ë mony aguɔ ku raar wei, man akïr, man anɔn ë duɔt, nyan bä wuɔi math awä kueer mariar ala tueŋ, ku ka abï nɛŋ cieŋ ë kun ciëën. Raan paan ë kueer ë mayen atëm lual cak tïŋ. Raan piɛth aye tïŋ ye yïth ke këndït. Ka cak e yök, o bï nyaŋ, gööŋ, ai Warap ku dau, bï nyaŋ, o ye gööŋ, ai Warap, o bï le, gööŋ, ai Warap, bï nyaŋ, gööŋ, ai Warap, a tere lunde ko ma gwe ma ture. kɔc dït kuɔn Nhialic ke wok, lon abuk bä thok lɔ̈k, ku program da bï jɔ lɔ thïn. So, këriëëc ëbɛ̈n aye bä lɔ̈ŋ. Ade raan dït ke Nhialic ke bï lɔ̈ŋ raan. Bɛ̈nydït piŋ lɔ̈ŋda. Ee yen Nhialic da thiëëc ku döör. Yïn ca leec Baba. Na ye ku ka ke jɔt tham nɔm ku we tɔ̈u röör, ke yï cï bï cuai wok. Akën ku puɔth ë yen dhuëëŋ aloi ku röör cie jɔ daai wok ëmën, Nhialic dït. Na cïn raan woi ke dek ë wun mɔ, yak kënë Nhialic da thiëëc ë bï ku ɣɛɛt të cï ku bɔ̈ në wɔ cï nïïm bär. Ku na tɔ̈u yï piɔ̈u, ku wɔ bï röt dhiɛl paan. Rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Adina. Cï bɛ̈n ë dït wec cak loor rin ke wun ku wäku jɔŋ dït acï. Wut Kɔŋɔ̈ɔ̈r kënë ruɛikɛn cï bɛ̈n, ke yak welcome. Abuk kaar ke paandan waŋ lei, ke wek yak welcome waŋ lei, ke we jiël farewell. Ayual Mathɔndït, kënë ruɛikɛn cï bɛ̈n, ku nyïïrkɛ, we yak welcome too. Raan bï jam ëtën, barnamij ëköölë, ba lueel, ee raan ë cɔl Bul ë Duööt ë Kueer Mayen Adem de Lual ë Kueer ë Kɔc. Kërë rou. Kërë rou, anɔŋ kë can buku dhuëëŋ jal atueŋ ëlë. Akɔɔr buku looi ke kë cï kat, can bï jam kɔn aa këdɔc thök. Buku dhuëëŋ ke dan yen bï wo tën, buku bɛ looi. Kë ba lueel, Ayual Mathɔndït, ku ye röör diɔ̈k, ku ye paan ë Kueer, ku ye paan de Lual. Abï paan ë Lual ke paan de Atem de Lual. Abï paan de Atem de Lual ke paan ë Kueer, ke paan Mayen Atem. Abï paan Mayen Atem, ke kɔc bï jam ëtën, akɔc ke paan de Kueer Mayen, Kueer Dhor Ayɔm. Kë cɔl wo Kɔŋɔ̈ɔ̈r, yen abuk lueel, ee dit, dit cï bɛ̈n, cïn wo piɔ̈ɔ̈ny, ka kɔɔr buk bɛ̈n, ka ker Kɔŋɔ̈ɔ̈r, ku bï wut Ayual ku ruɛi ke ëbën, ku paan ë Karatina ëbën, buk bɛ̈n piŋ. Ee Duööt ë Col Macuɔɔr, Duööt ë Col Diŋ de Duööt. Yen acï kɔc mat nïïm ëköölë, kënë paan ë Mayen Atem de Lual de Kueer. Ee credit. Can jam ë thöl. Wään cïn dit caŋ, ke kɔc ke paan Atem de Lual tɔ̈ ɣeer, ku kɔc tɔ̈ ëtën, kɔc tɔ̈ South Sudan, acï piɔ̈ɔ̈th miɛt, ku kɔɔr ku buk kënë, buk bɛ̈n guiir, rin ke wun ku wäku jɔŋ dït acï. Acie ku kuën ku looi, bï lɔ bï tɔ̈u, ka buk anɔn dï cuku tääu en, ben kɔc jɔ git nhial, ku jɔ lɛ̈k cï ke gär kɔ̈th ke yen uniform. Ku jɔ mar kënë uniform de diɔ̈ɔ̈r Ayual takë tïŋ, ku rɛm kääc man yï Bul ë Duööt ë Kueer Mayen, can bï ke jɔ tɔ̈u këdäŋ yic, ka bï looi dhaman cïn paan Atem de Lual ë guiir. Kɔc tueŋ cï kënë cï ca jau, ke raan ë cɔl Deŋ de Kueer Mayen Atem de Lual ë Kueer ë Kɔc. Raan de rou, Awuur Deŋ de Makuën ë Nyuɔ̈n, ë tiŋ raan ë cɔl Duööt ë Kueer Mayen Atem de Lual ë Kueer ë Kɔc. Kënë diäk, ë Deŋ de Duööt ë Kueer Mayen Atem de Lual ë Kueer ë Kɔc. Raan ë ŋuan, ë Nyankiir Bërɛny na Kuɛɛt, ë tiŋ de Deŋ de Kueer Mayen Atem de Lual ë Kueer ë Kɔc. Raan dɛn ë dhïc, ë Dhiënh de Dhor Ayɔm, ë Col Adöör, Döör Riääk, ë moc de nyan Akuɔl Jɔŋ de Kueer Mayen Atem de Lual ë Kueer ë Kɔc. Ë gurum cï piɔ̈u miɛt. Ë jam de ë can ya dït paande ë Kueer Mayen, ku ya dït paan Mayen Atem. Akënë, ee ke tande kan. Athiɛɛn Nhialic pïïr. Ɣɛn acï kɔc kuɔn ke piny de South Sudan acak mɔ̈ɔ̈th ë rin ke wun ku wä ku jɔŋdït acït. Wek kɔc cï röl ë ciöt apiŋ ku cak bɛ̈n, we bï rëër në lou agut bäk ke pɔ̈u. Cän ë këpiɛth ëkän, Nhialic këlë week. Aya raan jam ëtënë, ɣɛn ë ka Jɔk Matuɔŋ. Ɣɛn an nya, paan ë Kueer Mayɛn. Ɣɛn cï thiaak aber, paan ë cɔl Lith Payam. An ë tiŋ de Lith Payam. Ai. Ka kë ye cɔl miɛt piɔ̈u. An ë tiŋ aber, paan ë Aliu, paan ë Kueer. An ë tiŋ raan ë cɔl Kueer Acum na Aliu. Yen ë ke mony dït ben ke të kääc an agut en cï man. Ɣɛn an piɔ̈u miɛt arëët. Ku na ca piɔ̈u miɛt ke wëndït aa lik ɣäk jän. Ɣɛn an piɔ̈u alec raan cɔl Duööt. Duööt ë Col Macuɔɔr. Man cï wo piɔ̈ɔ̈ny ke wo piɔ̈u ë lëër paan ë Kueer Mayɛn. Kënë amïth apiɔ̈u arëët. Në ye thaarë, ke kek aa wën kedhie ka wën cï bun ke guiir. Kë loiku, ee raan ë cɔl Duööt ënë ka nyuuthku röt, awuut kɔŋ, ënë ka nyuuthku röt, bï wɔ ŋic kɔc wään ë ke piɔ̈ɔ̈ny. Ku thaar ë dhuëëŋ, bï në dit ɣɔɔr miɔɔr, cï jɔ gär alath kɔ̈u, aŋoot acï tɔ̈u. Ku Duööt ënë ka buk bï nyuɔ̈th röt, bï ŋic man adë ke wo ŋot ke wo lui ë yen në piɔ̈ny cï wo piɔ̈ny. Në ye thaar ë ka cïn këdït bä bɛ lueel kek aa käŋ kedhie ka wën cï ke kueen kɔc kɔ̈k wo kääc ëtënë. Acï ke lueel raan ë cɔl Bun de Duööt ë Kueer, Kueer Mayɛn Atem de Luan, de Duööt Yɔu, ke ka rin dac lɔ kɔc nïïm. Në ye thaar ë ka mit arëët ë wo piɔ̈ɔ̈th, wo cï wo kɔ̈th mai, ku le ŋic en ë Duööt ë piɔ̈ny cï wo piɔ̈ny en ke tande, cän Duööt Yɔu en ke dït ë Kueer Dhor Ayɔm. Ku lama yen man yen Deŋ Bun Malok, Deŋ Ajök, në ye thaar kënë. Na bän piɔ̈ny an, ë thaar yïn Duööt, ke Bun ayï dï wei. Bän maar dït, cän ayuaan aca tuɔɔm ëbën në piɔ̈ny. Ke kɔc ke ka ye piath, na cïk la döök wei ke ka ye yen ke dït, ke ka ye dït, aa piath bïk röt ŋɔ̈ɔ̈c cï kuɛn awën cï kɔc kueen, acäk ke piŋ kedhie. Ala gut ë paan ë jök aya lueel acï ke kueen aya. Na cï lueel acï ɣön aa döör riääk ke yɛn ke jök. Acï lueel Atem de Kueer Atem ke yɛn ke jök. Ke ya, an cï jam. Ke ya kɔc cï tënë. An ë rɛ̈ɛ̈r rɛ̈u. Wɔ cie dhïc ë diäär, wɔ paan Alëu. Diäär kuɔk aye kɔc ɣɔɔc käc, atëde në diin, yɛn ade wën ë wën kënë, le Ayual, ku Paguɛl ëmën, ku ke mama. Jɔ Matuɔŋ, ee mama, acï dhiau ëtɛ̈n ku yani tiŋ de wënden rin ke Bɛ̈nydït. Amit piɔ̈u arëët, col aduur wën ë gɔ̈ɔ̈r rin, ee mony nyan paandït Akuɔl Kueer Atem, da Atem da Alëu. Kɛn ke piny, ya acï jɔk jɔŋ nhial ke jɔŋ në Kueer Dhor Ayɔm, rin ke Bɛ̈nydït. Yen acï këdït bä la thïn, kënë ee man monydït. Aca lieu thok adït kuɛɛr ë waŋ ë ya rööc wun. Aca ke tääu, ë rin diɛn Nhialic. Aca thɔn ë jɔc piɔ̈n, ë lɔ guric ku luɔi. Ca nyuc cï koor, an nyuc cï dït aliɔp liɔp. Ë ca rɔ̈u. Raandan bï bɛ̈n ë raan dït Ayual, bï kɔc gur Duööt. Athiɛɛn Nhialic pïïr, ja kuany telefon ye kan. Athiɛɛn Nhialic pïïr, anyi gɔl arëët, ku ka cï lë ba looi yen can wec juëc arëët, an cï gɔl wodhie. Ku gɔ̈ɔ̈r këpiɛth ë suppose bï ya looi ke ye këpiɛth. Wok ëbën man raan ëbën anhiɛɛc cïn ë pool, ku dhaman aliu. Ku kënë yen ë ka ya lueel wään ë kë cïk wään ca kɔn lueel adhaman kɔc kuɔ yok looi, acan bï ku piɔ̈ɔ̈th bɛ̈n miɛt wodhie. Mɛn awën raan cɔl, raan kanitha yen, mamada, acï tiit man Bible, but atëë cï röt acï tiit. Akën yen ke ke tɔ̈u. Yen we cak loor rin ke Kërtho Bɛ̈nydït aa. An cï bï jam arëët cï man cɔl kɔn lɛ̈k wek. Këpiɛth ëtök. Ë raan cɔl Duööt ë ŋa buk leec wo Ayual. Can, na cä ɣaac yen raan töŋ paan Dhor Ayɔm yen piɔɔny, ke cïn raan gɛ̈i wën rɛ̈ɛ̈r thïn, ke ka leec Ayual. Na cï raan paan Dhor Ayɔm rɛ̈ɛ̈r thïn, cï man cïn rɛ̈ɛ̈r thïn, ka cï kueer kɔc cuɔp, ku cï Ayual wën acï cuɔp në rin Kërtho Bɛ̈nydït aa. Ke ka kɔk bï la tueŋ apiɛth. Ke yen, acï bï looi payam mat. Kë bï lueel raan ëbën bï tiɛɛl. Although cä bï tiɛɛl, ke raan ëbën anhiaar cïn ë tiɛɛl. Na ye tiɛɛl ëbën ka cï payam. Kënë yen kë ba lëu MC, na de raan de bï bɛ jam, ke ka looi 1 minute ku thök, ku lɔ ka yïk raan pol bï pol. Acä lɔ dhuëëŋ ka dï cë yen. Rin ke wun wa jam yï la jë. Ya rin ke ka wun ai te jë piny bieu. Ku kë ba looi, kë cï cɔn ɛn ba looi. Ba gift, ba ke bɛ gam. So, we kɔc tɔ̈u diëër. Të tɔ̈u ë thïn, ku we bäk ke tueŋ, bäk ke diëër, bäk ke bɛ gam, bï ke nyɛr bï kaŋ bäk ke dɔm. Kɔc yïn ke gift as well. Bäk bɛ̈n tueŋ bï diëër kɔc yïn ke bɛ yen wek. wä thiɛɛc ke rëër piny. Raan buk ye cɔl man raan cɛ duɔ̈ɔ̈r cök man yï bï bɛ dɛm töŋ ku yïn jɔ kɔn lɛ pan Juëër mei. Ama bï jɔ lɛ wut Ayual, ku raan lɛ wut Ayual. Rɛt cï puɔ̈u jɔ löŋ ku dït abuk jɔ tääu ba dït cï gït ja bɛ̈n. So, adurë buk gam purtha, bï wɔ lɛ̈k käŋ ke rou, ku riäk. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Nhialic paannhial ku piny, yen aca dhuɔ̈k lɛɛc ye kööl cït ëkööl, juiir, bï wo rɔ̈m piny, wun wut Ayual, ku Kɔŋɔ̈ɔ̈r. Ee yen ɛn, bɛ ca tïŋ kɔc paan Mayen Atem Lual Buk. Ayo, ke kööl ajïth piɔ̈u. Rou. Ai kɔc cï kueer. Kɔc cï kueer. Both sides, ya Ayual Mathɔndït, ya wut Aŋɔdït. Ruɛi ke. Shukran dun, can cak ke kënë, cak bɛ tïŋ. Yen wek ba piɔ̈u miɛt arëët, kë cï paan Mayen Atem Lual looi. Ke wek panɛn, wek diɛɛr ayok ke cam, ku ka cie maath, wek kë cït kënë bï rɔt looi, të nɔŋ raan ë cak dït. Na cï dïn kë cï jɔ lɔ, të cït ëtën, ke dïn yen ë dïn ye ker abä piɔ̈u. Ke kën, ye ker bï mit piɔ̈u. Kɔc ke ye yök ke cï gam, ë kɔc ke piɔ̈ny keek. Wek baai, an bï lɔ, an bï käŋ ke rou lueel ka. Wai wai jɔŋ matuɔŋ, ka jɔ ka cɔɔi wai wai, kɔc ke ye kueer cɔɔi wai. Jɔŋ matuɔŋ. Na luɛɛl en, jɔŋ matuɔŋ ke madhuëŋ, ke ka ca pït, ke kï ca guɔ tïŋ këdäŋ. Dhuëëŋ jɔŋ matuɔŋ, yen aya kɔɔr, ba bɛ mar, because madhuëŋ, ee madhuëŋ dɛ̈ŋ aye nhiaar. Kënë diäk, ë paan Mayen Atem Lual, ke wo ye kɔc ye ke cɔɔi Jiëëŋ, wo nhiaar paan ë ŋic kɔc, ku nɔm thöny, ku ka thöny ë kɔc, aye nhiaar bï na piɔ̈u wën ë yen. Ke na ja rëër karatina ëtënë, ku ja dïïr karatina, ke ye duɔ̈ɔ̈r col macuɔɔr. Ku wën rɛ̈ɛ̈r wën paan Mayen Atem Lual, ke ka ya ke tïŋ ke ke ye panɔm thöny tɔ̈u karatina ëtënë. Na ye panɔm thöny tɔ̈u karatina ëtënë, ke cïn kë yan dhuëëŋ bï jɔ cɔl acak ya ku cak ye, ke mar dhuëëŋ bï. Ka kë, wo ɛn ke ye duɔ̈ɔ̈t ɛn cï daai ke ye mɛnh karatina. Na piŋ wël ye ke lueel ë dït, ke ke kër ya tïŋ, yen aya lueel. Na luɛɛl en Akuɔl Duany, kuan Deŋ Luk yïn piɔ̈u bɛ̈ny. Ku luɛɛl en Akuɔl Duany, abï kuany ke ye bɛ̈ny ke 90%, alë bä Akuɔl kuany ke ye bɛ̈ny. Ee piɔ̈u bɛ̈ny adï. Raan kër, ɛn cï paan Mayen Atem Lual aca kɔn kɔ̈r yï, raan ë cɔl Duɔ̈ɔ̈r Yɔ̈k. Ke ya piɔ̈ɔ̈ny nyïïr ke wun kueer acï. Awär kär yï, go lɔ miööt ëbën agut kɔc kɛ̈n ke kɔn tïŋ gup. Ku bɔ̈ ku yek ya puɔ̈c ku lueel Duɔ̈ɔ̈r, ɛn raan paan Mayen Atem Lual. Ku wɛ̈ɛ̈n an cï piɔ̈u miɛt, ke ye raan paan Mayen Atem Lual, dïndu aca piny. Ku yen raanë, ee cɔl Nyankïïr Majɔŋ Acɔɔt. Nyankïïr Majɔŋ Acɔɔt, ye dïn ɣɔn yï ke paan kueer acï, acï Nyankïïr Majɔŋ Acɔɔt abɛ ɣɔ̈i thaar. Ku lueel na ye piɔ̈u miɛt, kë cän wën paan de piny röl piny, ku ɛn anɔm rin ke kueer acï. Ka kï wek baai, ku cï ke jɔ luɔ̈i yïn ke ka cït kakë. ke ka ye kɔɔr bä piɔ̈u aa miɛr, ku bä kɔc ke bä keek aa lɛ̈ŋ miɛr piɔ̈ndu. Yen acïn të dïït bään ɣet thïn, ke ye duɔ̈ɔ̈t, ke ka ye diɛɛr, cän ke paan Mayen Atem Lual piɔ̈ɔ̈ny, kek aa bä kek cä tɛ̈ɛ̈u keek. Ku yen, na de raan cä wään wään paan Mayen Atem Lual, ke ka ya yök. Yen an cï jɔ gäm agam, agam ke jɔ gäm ɛn. Na cä gäm agam, ke ɛn, këdiɛ̈n bä ya lueel, ke lɛ̈u paan Mayen Atem Lual ajɔ lääu ëmën. Ajɔ lääu ëmën, ayïn yïn raan wën cï döŋ wei, ɛn yïn yɛn, yïn ca jɔ ŋic ye kööl, yïn ca tïŋ. Adu ben diɛɛr jɔ tiit. Ku ke can kuɛi kuɛi. Yen aa cɔl yïn ca dɔm. Yen, adï bɛ̈n raan kën, jam ku ye kënou cï kɔn bɛ̈n, ye diɛɛr. DJ an ke, an muɔny Jiëŋ. Wa ya yök ke ya piɛth run ɛn ke ya kɔn, wa ya kɔn thïn. Athiɛɛi Nhialic. Ke lɔɔr ma cïn ke bɛ̈n. Cieŋ wec cï we yen time, ku abï jɔ bɛ ya dhamanda. Ku ka kuɔn tɔ̈ wok, ku ka gam aye raan bï jɔ thuëëc ka bï jɔ puɔ̈l. So, dië buk ke gam, ke ka bän ke jɔk, an jɔk ciëën, ke jɔl a tueŋ nyïïr ka yuɔ̈ɔ̈n. Gift nyïïr ka yuɔ̈ɔ̈n, abï yen nyïïr ke Kɔŋɔ̈ɔ̈r, raan bï dɔm, ë sign kën bï rɔt juëër, ku gift, ë cï kën bï gam. Yeah, thank you. Wala tueŋ apiɛth. Gift rou, yen abï gam, gift kɔc dït ke Kɔŋɔ̈ɔ̈r, bï kɔc dït Ayuɛn gam, mɔk kɔc bun mɔŋ. Yeah, thank you. So, we lɔ gift. Gift diäk. Gift diäk. Yïn raan bï guak en gift diäk alɔ. So, ë kë ca bam Kɔŋɔ̈ɔ̈r. Ɣɛn man ka ya ŋic abun bï gam, but abï bɛ̈ny Makuac abï looi. Nyin diäk. So, bɛ̈ny Ayual, abï bɛ̈ny Shabab Kɔŋɔ̈ɔ̈r abï yen dhiëth. Kërë Shabab. kɔc ya, kuat thiäŋ dia dhul luɔr luɔr luɔr. Yeah, thank you. Wala tueŋ apiɛth. Jibu min ŋuan, number 4. Këde diɔ̈ɔ̈r Kɔŋɔ̈ɔ̈r, abï bɛ̈ny diɔ̈ɔ̈r Ayual abï gam. Col ni Madiŋ. Thank you. Wut acuk pïïr tëthiin. Wala tueŋ, jibu bɛ̈n ëmɛn, kër waac, wɛi duɔ̈ɔ̈t. So, luk jiëth tïc, yïn raan ë cï Akilin Diŋ duɔ̈ɔ̈t, ke wɛi duɔ̈ɔ̈t, ku raan bï gam, ë Jöŋ Dor Ayɔm. Thank you. Ayo, ni de lunyane, wo kwa lunyane, ani de lunyane. Ayo, uni de maja ire we, uni de maja ire we. Ye uni de ni mingufia, uni de ni de bane maja jito dare ya. Ayo, duɔr ke man kutu wo yendan, yana ma tote. Duɔr ke man kutu wo yendan, yana ma tote. Ma jiri ane yet, ine rato, unu manyang janyang batati. Uni de ni wo. Aiwa, aiwa. Mäthkï kï ka cï jɔ bɛ̈n ëtën. He, aca ka man ca guɔŋ ya rɔi ɣööt abï tuŋ jɔ puɔ̈l ka tɔ̈ piny. Yen adï ku kërë wɔ. Tiŋ de kuëny yɔl. Tiŋ amiaŋ de makuc. Man atëm. Man cï diu. Nhialic ke yïn. Cï Manyɔŋ Deŋ diu. Cök rou. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Na cuk wɔ nïm cɔk mat ëtën ke këric bï na juku gɔl, athiɛɛi Nhialic pïïr. Ke diäär dït ka cï tënë, Kek aa ye märken ke monydiɛ̈, alëu ba lueel ya. So, mama Tëlëndït, ku jɔ ya mama Amer. Yani a rin kɔ̈k ke ka, cie rin kɔ̈k ke kek. Ye rin ke adïl aye cɔl Amer. Ye raan kuc kek. So, kek aa ca kek piŋ. Ku jɔ ya mama Kual Deŋ Tur aya cɔl Maria Deŋ Can Athöŋ nyin kënë kek. Lakini yen ee tiŋ wun paandït le wok rɔt lɔ kuatic. So na jal abɛ̈n thïn ku jakë tïŋ tënë, ke ɛn ë tïŋ wä, an cï lëu ba jɔ rëër cin rïti, kek aya ke lëu thok, alip ke rou. So ɣɛn ë cɔl Acol, ɛn ë tïŋ kueny nhiëër. Yen ë pïïr, we cak muɔ̈th ëbɛ̈n raan cï bɛ̈n ëtɛ̈ɛ̈n, wut Kɔŋɔ̈ɔ̈r, wut Ayual, we cak muɔ̈th rin ke Bɛ̈nydït. Ee yen daai dït jɔ guɔ piŋ jam tɛ̈n, atiɛm mɔcdï wä cä lëu ba cɔl ke tiɛm mɔcdï mama. Këde mama ya dɛ̈m ba rɔ̈diɛ̈. Këde nyan ë Deŋ dït ë ma rɔ̈diɛ̈. Nyan wun arɛɛr rɔ̈ɔ̈k, kuan nyan wun cï Deŋ. Atiɛm nyan ë pïïr. Na cï mama du piɔ̈ɔ̈ny cï man adɛ̈m. Ara cï bï puk ke ye, ya wuɔt, ee wuɔt puk ke na gam wek. Bï ya ke jal bɛ̈n. Tïŋ ke bï tɔŋ de tïŋ. Ee, këde mama Jok. Na de piɔ̈ɔ̈ny Kɔŋɔ̈ɔ̈r ke nyan wun Ayual, wun thiak ape. Ëna piɔ̈ɔ̈ny Kɔŋɔ̈ɔ̈r, ɛn piɔ̈u miɛt arëët, atiɛɛn Nhialic pïïr. Ɛn acï piɔ̈u miɛt arëët, cï kë dït tɔ̈ ënë ɛn, ke aja liɔ̈th thok alip kɔ̈r ku yök ku run ë piny. Atiɛɛn Nhialic pïïr. Ee, we baai. Ku la nyan paandiɛ̈, ku yɛn ë dɔmɔndiɛ̈ ye kuul. Ke ka ya cɔɔl lɛl ë ke ŋɔt tuɔɔk, ke ye këdït ayum du lɔ ŋan aya tïŋ ke këdït arëët, ku aya tïŋ ke këdït dït arëët panda lëu, ku ka dït arëët pal kuɛth dhor ayɔm. Akëdï aya nhiaar. Kɔc käk aca jam ba de na ba ka lieu thok. Ke ye aca lieu thok ka lum tuk na cia ku ke ka dït arëët. Ke dhaman jim kɔc käk aba ke bɛ lieu thok ba de. An piɔ̈u miɛt acie mär yiëk ë diäk ëtënë kuëëlic. Ë ka ya tïŋ Kërtho ya ŋe bɛ̈n nhial, ku cie la bɛ̈n paan alëu yic alë, ke an ya nɔm ya ŋär nhial arëët can aŋuɔ̈n aa ka nhial ku kɔn ŋuɔ̈n aa ka nhial ke diäk. Ayua, so wek aa ke muɔ̈k paan aŋuɔ̈n aa ka nhial ëbɛ̈n. Ku cie ba bɛ̈n wut abë ya wek aa ke muɔ̈th ëmɛn cïn cï wa bɛ̈n nhial ke kek aa lieu thok alip ke diäk ŋɛk ka lim de cï raan diɔt kënë ŋɛk. Ŋɛk ke diäk. Aa lieu thok alip. Wek ca ke muɔ̈th yïn wek kɔc cï bɛ̈n tënë. Kɔc ka cï wek nïïm tënë aa mär kiɔ̈p ëbën, ku aya ke lieu thok alip dït ke dït. Ayo, aŋɛc dan ë miu. Ku bɔ̈ ë jɔ lony ɣöö weny na ɣɛm ma weny nyande dït kï ke kï wek duŋ na nɔm jɔ kï wä ma kaali. Ca luɔny tuur ë ke yï jac tim adhiac, ka ke ke tɛ̈n malual, kɔc rïï ke ye mac jiël. Kɔn yï ya yïn kuc ka ku tuŋ ɛn, wek de rɛɛc thïn. Ke kuc athan, athan. Jɔ kï kuc baai, jɔt ë nyɔŋ dël, yï bɛ̈n ke ciëër, ciëër ë run ë piny. Wo cä yuan gɔ̈u, ku rɔ̈m wut tït tɔ̈u piny, tït man ku rɔ̈m tuɔɔk. Aiwa, aiwa, ee gïm ku jɔl ŋa? Thank you. Thank you. Ayo, pɛ̈i de kuan awur ku ka. Thank you, thank you. Thank you. Gurguru tiena ma. Yeah, thank you. Kë loi rot wek kɔc kuɔ, wo wɛ̈ɛ̈r ë dhaman, ku kɔc miɔc kek ë gift, I think that dhaman dɛn ë jam, right? So, dhaman cï kën, yen abï ke jɔ bɛ lieu thok, but ëmɛn cakë gift, cakë gɛm ke piny ɣer agɔ kamera agɔ ke tuur. Wo lɔ tueŋ, gift wo bɛ̈n ëmɛn, ë kërë wo duɔ̈ɔ̈t, raan ë cɔl Awur Makeu. Raan bï gam Ajöŋ Diŋ, kënë kɔc kɛn cath yen. So you welcome. Raan bï gift bï lööm thai. Thank you. Yeah, thank you. nɛn keek. We cuk leec arëët, ku la tueŋ, gift bï wo bɛ̈n, ee kërë määt. Ee, abɔ̈ daai kën buk looi. Raan cɔl Liec, Liec Deŋ, mɛ̈th ë paan Dor Ayɔm. Yen. DJ. Ya, kë bï bɛ̈n, raan cɔl Liec Deŋ bï bɛ̈n gam mɛ̈th ë Duɔ̈ɔ̈t, raan cɔl Deŋ Kueth. Yen abï bɛ̈n. So, gift määt. Wek cä ke muɔ̈ɔ̈th rin ke Bɛ̈nydït. An raan kɛ̈n thïn an cɔl Aliec Deŋ Alier, maybe raan Deŋ alë bï guɔ̈p gäi lueel ya tïŋ ŋö mäth ke mɔc. So Deŋ Duɔ̈t Yɔu ë mäthdiɛ̈ from day one. Wo cï gät ëtök, ku wo cï rëër ëtök. Rin ke Bɛ̈nydït. Raan jam ëtënë ë kɔkɔɔdiɛ̈ ku bï ya mäth monydiɛ̈, ca lieu thok alip ke rou. Rin ke Bɛ̈nydït. Raan jam ëtënë nyan wawadït ca lieu thok alip. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Wo mit piɔ̈ɔ̈th arëët ë köölë, kë dït cuk looi, raan kääc ëtënë, ë cɔl Aliec Deŋ. Yen ee mäth monydiɛ̈ arëët, ku kë cï luɔi wok ëkööl wo ye diäk Deŋ alë bï wo piɔ̈u miɛt arëët. Ee kɔc arëët baŋ monyda, wo lë buk bɛ kɔc në kɔ̈u. Na ye mäth monydiɛ̈ ke mäth ayadäŋ. So, wo cï piɔ̈u miɛt arëët kë cï looi Aliec, Aliec yïn ye lieu thok alip ke ŋuan wek paan Deŋ Duɔ̈ɔ̈t. So, athiɛɛi Nhialic pïïr. Ɛn ë lë ba leec man tueŋ. Man acuɔ̈ɔ̈c ca leec arëët cän yen. Ee tiŋ kɔŋ ŋɔ̈ɔ̈r wudï. Ku yen kë cï yen bɛ̈i ëköölë, ee kë cɔl mäth, mäth yen arëët arëët. Raan mäth ke yen ee wun paandiɛ̈. Ku wun paandu yïn raan, ku cäkï röt piŋ, ke yen ee töŋ ke piɛth arëët. Aliu ku kɛ̈ɛ̈c ëköölë akääc, paan ë kueer ë wɛ̈i raan tim luaar. Kë cï looi ë wo piɔ̈u ayum, na bï tënë bï gift de bɛ̈n gam ke wo piɔ̈u miɛt, ku ye family ë kueer ë wɛ̈i raan tim luaar. Yen an cï man ajuɛ̈ɛ̈r, ca lieu thok 2000. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Ee yen, yan ke bä kuany bur duɔ̈r kei. Aye kuaar ënë ke duɔ̈r ke yïn manɔ̈k. Ai, kɔc ke, aye cɔl ku kuar kedhie ke kɔc. Raan ë tiët ke yan, yen ke ya cɔl walen. Kënë aca cuɔth dhiëth, bɛ̈ny aca cuɔth dhiëth, rin Kërtho Bɛ̈nydït. Kërtho acï dɔ̈ɔ̈r. Wɔ cï Nhialic de paan nhial acuk leec ë thɛɛr kënë. Ɛn an cï bï jam arëët. Ajuut kɔŋ ŋɔ̈ɔ̈r aca kek muɔ̈ɔ̈th, ku jɔl a wut Ayual man yen nyuak. Aca kek muɔ̈ɔ̈th rin ke Kërtho Bɛ̈nydït. Ke kɛ̈ɛ̈c wɔ tënë, wɔ wun mïthkiɛ̈. Ee gift kɔɔr buk bï gam. Ee lim de thok, sorry. Lim de thok kɔɔr buk bï gam, man cuël. Wek baai, raan cï dït acuël, acï raan cï Nhialic dhiëëth acan acuël, atɔ̈u ke ya thiɛɛi në pinynhom. Amin. Wɔ cï piɔ̈ɔ̈th miɛt arëët, na tïŋ ku gɔl cï tënë man acuël, ku an man acuël yadäŋ, ka cuk lieu thok në 3000 Kenya shilling. Abuk gam en cash, ë man dɛɛn. So, Nhialic kenë yïn Aliec. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Aiwa, man acuël, an raan jam tënë yan ke wɛ̈i yï dun Deŋ Duɔ̈ɔ̈r Yɔu. Na cak piɛth jɔ looi paan de Mayen Athim, ke yan piɔ̈u miɛt arëët, yïn a lieu thok alip. Ke tiŋ wun waya, ke tiŋ wun akuɔn. Yan, wek yan kɔɔr. Tiŋ wun akuɔn. Wek cä ke leec, kɔc paan Mayen Athim Lual. Wek cä nyuɔ̈th cieŋ, ku wek bä ke nyuɔ̈th cieŋ ëkööl ciëën. Mäthda wën Deŋ Duɔ̈ɔ̈r Yɔu acï mäth yï duɔ̈ɔ̈r kenë raan kor yïn. So, aya ŋoot, wo bï lɔ tueŋ Deŋ Duɔ̈ɔ̈r ë raan cieŋ wɔ arëët. Even time ɣɔn bï en Africa tënë acï rɔt bɛ dhiël paandiɛ̈, bï mïthkiɛ̈ bï ke bɛ tïŋ. So, a wän cï Nhialic jɔl a kuɛ̈th Karatina, go lueel ke wën cï piath arëët, jɔ nyuc. An abï rëër man ë wɛ̈tde. We cakë leec, ku wut Kɔŋɔ̈ɔ̈r aca leec kë piɛth cïkï looi paandiä, we nhiaar kek arëtic. Dhuëëŋ piɛth cäk nyuɔ̈th duɔ̈ɔ̈t, ë cïn buk wo cin ya muɔ̈th thïn ya. So, kë ye raan jam yen ë mäth yic, den käi ke thiin akoor mɛnh nyan käi, but aba maar ke mäth. So, an cä nhiɔl bï bɛ duut. Thank you. We cuk leec. So, yeah, wala tueŋ. Gift yen bï bɛ̈n, gift kɔc jam ku lueel duɔ̈ɔ̈r thar ben kën ade raan rɛ̈ɛ̈r kën yen ye nɔm. So gift yen abï bɛ̈n kɔc wën rɛ̈ɛ̈r duɔ̈ɔ̈r, ëtënë acie kɔc rɛ̈ɛ̈r duɔ̈ɔ̈r baai, but kɔc ke rɛ̈ɛ̈r yen thar ben nɔm tëtï. So raan bï gift lööm. Yeah, thank you. Thank you. Gift bɛ̈n man ë gift raan jam ku lueel yen ɛn mɛth ë duɔ̈ɔ̈t. Ku duɔ̈ɔ̈t ku tɔ̈u ke gift da math ku gam. Paan kueer ma yen, ke ka bï gift gam yïn ke duɔ̈ɔ̈t. Duɔ̈ɔ̈r col ë bäny diɛɛr ë dït acuɔɔk dac cath thïn. Ku dhaman dɛn cï dhaman ë lëk wot yic rëër, ke cïn kë piɛth nyuuth. Aya cɔl my son, because wën diɛɛr cɔl Duɔ̈ɔ̈r. Duɔ̈ɔ̈r, congrats. So, kudu trophy. Yeah. Ya, my motion. Thank you. Lëri la kï kabanyda. Kɔc ke gɛp gift. Kuɛ̈r ma yen ë wën ye. Keek aka keek lieu thok në 2000 Kenya shilling. Kënë man mɛnde. Yeah, thank you. Wala tueŋ. Ajom, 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 ajom. Aba acï cït gom. Aba kɔc kɔc wa. Aba len jök. Aba acï nyan ku acï nyan. Aba ye wun adɔɔja. Aba nyɔɔt yen de wun aguet. Aba nyɔɔt yen de dɛŋ yɔm. Aba acï nyan ku acï nyan. Aba ye wun acï makin. Aba ye bab ya daguet. Roman, Roman. Kën bï jɔ bɛ̈n ëmɛn, ee ke yen mɛ̈ɛ̈r kɔc nyïm tën, dït abï jɔ bɛ̈n, të rɔt duɔ̈ɔ̈t, ku bï këdït bï jɔ lɔ. Aye wään baai ka ye kɔc ke jam ku lueel yen piɛth ke lon adek bï bɔ̈. So këdït abï jɔ bɛ̈n yen bï ke ruɔ̈ɔ̈t jɔ, ba dït jɔ tääu ku bï këdït. An cï riɔ̈ɔ̈k ɣööt dït ë röt yɔ̈ɔ̈k yen ë wëi dït ë ɣɔc Marial. Yar arɛɛc cï wël ë Nhialic, aruaan cï kuɛm guɔ̈p malɛn ke wun, go ŋɔm riar acï thiöŋ guɔ̈p dau ke pan Mayet, atem ŋɔl, yen ke tëë de mïth ka. Cie Nhialic bï. Ɛn aa cɔl Nhial Kuɔl Anyiɛth, ɛn ë Pathuyith. Wëde wën diäk, yen aca liɔm thok alip gërou. Raan cï riɔ̈ɔ̈k ɣööt dït ë röt yɔ̈ɔ̈k yen ë wëi dït ë ɣɔc Marial. Yar arɛɛc cï wël ë Nhialic, aruaan cï kuɛm guɔ̈p malɛn ke wun. Athiɛɛi Nhialic bï. Wek cak muɔ̈ɔ̈th wedhie wek kɔc ë guiir ënë. Rin kiɛn acɔl Agäŋ ku raan kuɔɔc an, kɔŋ ŋɔ̈ŋ Padɔ̈ɔ̈r. Wek ca guɔ tïŋ alam ciɛɛŋ an, tïŋ Ayual. Yes. Kënë, tïŋ Ayual Mathon. Kënë ke wën ka. Mathon. Wën jɔ ya liu ke pan thɔn. Athiɛɛn. Ŋɛ̈r a jat bɛ̈n wär ya, Ë de kaŋ ke dït cäk ket ku bäk acï bɛ̈n bɛ̈n. Yes. Wën cɔl aca lieu thok 2000 ja ya lieu. So, Nhialic pïïr. Amin. Ka le wut Ayual. Ade wël ëbɛ̈n lueel kɔc wën rɛ̈ɛ̈r ke table nɔm kënë duɔ̈t. Ee wek kɔc kuc en ɛn cɔl Diŋ Thɔn Diŋ Duɔ̈t. Raan bɛ̈ɛ̈r kënë cɔl këdäŋ Biöör Deŋ Mɛɛn. Ee wën këdäŋ dït, ee wën Apajɔk, wën Awadia. Ee Duɔ̈t cɔl Diŋ, ku Diŋ Thɔn Diŋ. Ee kɔc wën ë lueel, ee kɔc rɛ̈ɛ̈r table nɔm kënë en. Yïn Duɔ̈t ca lëu thok adï wël dï. Duɔ̈t cï guiir ka cam nɔŋ many Duɔ̈t. Cï tɔ̈ cï guiir ka cam nɔŋ athuɔn adï, man ma jɔ nya yen ë thuan juk, ma yɔm ë col aduc kuɔɔth. Wën dhiën ë ma gɔŋ dït ë Gërëŋ Aduŋ yök. Cï tɔ̈ cï guiir ma jɛn thiëër ë lɔ ma nya, wën dhiën ë kuɔth ë ma kac bïn, ma jɛn ë deŋ Dakar ajɔkï wïŋ wïŋ lop. Aguɔt ke meth, ë man kun man alon yɔu, ye mande, tiŋ dït ë gɔpan duɔ̈ɔ̈r yɔ̈ɔ̈k. Akɔ̈l ë gam kɔ̈l de yïn, yïn ë piɔ̈u bɛ̈ny, ë tiŋ cï bɛ̈ɛ̈i. Awaŋ ë man nya bä kur arɔi, man ë pïïr, man ë lon ë duɔ̈ɔ̈r, nyan kɔ̈u wai ma bä wo kueer mariar la tueŋ, ku ka abï nɛ̈i, yen ë kueer ciëër. Raan paan ë kueer ë mɔc yen na tëŋ lual ke tïŋ. Akɔɔr buk dɛ lɔ, adɛn ku cuk wɛ̈ɛ̈t. Adɛn kɔc buk dɔm piny, adɛn akɔɔr buk dɛ lɔ. So, acï lɔ jɔl cï thok wok bɛ̈n. Ko wek kɔc adɛn lɔ. Before people kɔn kën thïn ayok nhiaar, ke guur ku cï ke kuɛn ya mäth, bäk ke tïŋ guɔ piɛth ke kɔc paan ke kuɛn. Ku raan daai raan kuc guɔ buɔt guɔ tïŋ. Ayɔm bën, bën, bën. Cï mïth ke nyïïr. Kɔc acï bɛ diɛr, kɔc aa diɛr wën. Dam kï gift, baarë thok. DJ, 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 ma. Thank you. Acï bɛ diɛɛr. Acï diɛɛr. Acï diɛɛr, but Yeah, jak gam. Thank you, jak gam. ka ye piɔ̈ɔ̈th miɛt. Ama cï bï na cï ke lɔ prepare adɛ̈ŋ. So, ke bï ke gam ruɛ̈i tɔ̈ pan Many Atem Lual. So, ke wɔ bɛ̈n, raan ba cɔɔl, an bï gɔl ë waac, athiɛɛn Nhialic pïïr, an bï gɔl ë waac, waac en ke dïr, paan Diŋ Duɔ̈t Akɔ̈l, tɔ̈u tën. Lak dï ye jam, jam röt dït, cï mac guɔ̈r nyin. So, an bï gɔl ë dïr paan Diŋ Duɔ̈t Akɔ̈l, ku raan bɛ̈n ke dïr paan Awul Maketh. So, raan cɔl Duɔ̈t thïn. Aye, wac yïn ba cɔɔl, wac cak në Diŋ Duɔ̈t. Ku raan ba cɔɔl bï bɛ̈n dɔm thïn, ee wac pan Many Atem Lual. Wac raan ke Diŋ Kueer Mayen. Diŋ Kueer Mayen. Diŋ Kueer Mayen wɔ bɛ̈n. Malik Banyani bai. Malik Banyani bai. Jɔɔc rem de kueer kuɔɔr awɔ je thiëëk nyarac. Jɔɔc rem de kueer kuɔɔr awɔ je thiëëk nyabac. Bol rin wa ma me. Kura yo. Jɔɔc buc na baya dït ma thon kana nyɛ dït rem de kueer. Aci bor jɔi wen. Kede Makuei, kɔc nyan abɛ̈ny athöŋ nöm kɛ̈n. Awuda ye, awuda wal wuɔt, në cï kɔkɔ̈u ta cï ben yo, dɔŋ diäk ke muɔɔr. Wek kï ke nöm nöm, oi, don mai, ina we mana yo mana jama. Undi na ye banje, jula la na ko. Ba, ba. Jawi undi ba. Na jawa. Tɔɔk ke cän awɔl bäny atɔ̈r yom, atɔ̈n acie wun ë kɔn abäny. Maye gut atɔɔk ke cän awɔl bäny atɔ̈r yom, atɔ̈n acie wun ë kɔn abäny. Aa, nɔm tadɛn, cɔl wut kɔn ŋɔɔc atek yic. Awun cɔl wa, cï raan liu tuŋ da yic. Tuŋ anɔŋ ë parɛŋ, tuŋ anɔŋ ë kibada, ku pawï wei jam bï lɔ wei. Amin. Amin. Ka, yak jam. Ku jɔl ke Bor Ayɔm, kɔc cieŋ paan Bor Ayɔm, aa kɔc aa kɔc ril yic arëët, ke kɔc cɔl paan Bor Ayɔm. Cï mat tuɔŋ, aye wo ciɛɛn ëën. Ee mäthii, aman dït paan Bor Ayɔm, paan Bor Ayɔm, wek këdäŋ looi, wek thaar. An cï jɔl ke Bor Ayɔm, aca liɛu thok, alip ke diäk, në rin ke wun ku wä ku jɔl. Amin. Tiɛŋku kënë looi ke ɣoi waac, ke ɛn ŋoot bï a dhuur athïn. Yen ka cän ŋoot bï a bɔ̈ paan Aduɔ̈ɔ̈r Yɔu, paan Duɔ̈ɔ̈r Yɔu, we aa luöi welcome rin ke wun ku wä ku jɔŋ dït ajik. Diŋ Duɔ̈ɔ̈r alääu nɔm, ee paan dït arëët, ku yïïk aa ye ke thiaak të dït awan. Yen, wo paan alëu, ku yeku paan Deŋ Kuek, wo ye kɔc ril yic arëët, wo thuŋ nïïm paan Diŋ Duɔ̈ɔ̈r, ku be paan Diŋ Duɔ̈ɔ̈r ëma thuŋ ke paan Duɔ̈ɔ̈r Yɔu. Ee këtï, we wun anyuään, we cak leec rin ke wun ku wä ku jɔŋ dït ajik. Aye wä cä buk dhal tueŋ, kɔc buk jɔ tïŋ ka wä den kɔɔr bï tuany. Ba la dek në tuany në baden, ka buk mat tën, ba la dhaman në tök në baden, ka buk bɛ̈ny tuɔ̈l tën. Ke bï bɛ̈ny adɛ̈n, raan dɛ̈ ye wut Kɔŋɔ̈ɔ̈r miɛt, ku ŋoot kɛn bï. So, raan cï rɔt dït dhɔ̈l dït, dɛ̈ŋ kë bï gam. Ku raan bï gam dït, raan cï rɔt dït kueer ma yic, dït Malok. Kueer ma yic. Odonda bojong gediat. Ole joli kam. Odonda bojong gediat. Ole joli kam. Time kɔc kɔ̈k wec cï jɔl la. Aywa, wä tën apiɛth. Wo ŋoot paan Kueer Mayɛn Lual. Ŋo paan Kueer Mayɛn Atem Lual, ŋoot wo thïn. Raan ŋoot ku thïn, raan ku cɔɔl, raan cɔl Deŋ Duɔ̈ɔ̈r. Deŋ Duɔ̈ɔ̈r Yɔu. So, raan, ai, family Deŋ Duɔ̈ɔ̈r Yɔu, bɛ̈n, bɛ̈n, because awa ka tɔ̈u. Many bï ka tɔ̈u badhie, ë ka la, ku raan bï kën gam en, raan cɔl Duɔ̈ɔ̈r Deŋ Duɔ̈ɔ̈r. Ya wut piɔ̈ɔ̈th ë Palual. Kë cï rɔt ke baai thok. Yïn acï ɣɛn lɔ thïn. Na wut piɔ̈ɔ̈th ë baai raan rou, ku cä jiël thïn ku dɛɛk wɛɛr. Palual awëŋ nyin, wun ë thɔl ë nyin dït. Athiɛɛn Nhialic pïïr. Ɛn piɔ̈u miɛt arëët ëkööl. Acï cɔɔl ke ɛn Biöör Deŋ Biöör, wek ke rin, mony Kɔŋɔ̈ɔ̈r pan Biöör. Ku tiŋ jɔ dhiëth, ë nya Deŋ Duɔ̈ɔ̈r. Ku tiŋ dhiëth awur Maketh, ye lɔŋ Duɔ̈ɔ̈r tɔ̈u rɛ̈ɛ̈r yen Biöör Cuɔr Macuɔɔr. So, ɛn piɔ̈u miɛt arëët, wo kac kɔc looi tök. So, pan Duɔ̈ɔ̈r Yɔu, dɔ̈ɔ̈r abï ya tɔ̈u kenë wek, welcome, wek cuk ke luɔɔr pan. So, ke thiinë, Damkë wo wuɔ̈t wo yök. Wun ë Biöör bäny aya leec. Na nya dït aya nhiaar. Ya, wo lɔ tënë piɛth. Wä tueŋ apiɛth, ayen Lual ë tueŋ wun, wek leadership dɔm cuk tuŋ thɛɛr. Kë cï bɔ̈ jɔŋ wun cal madɛɛn, ai elders ke wut Kɔŋɔ̈ɔ̈r, ke ka bï elders ke wut Ayual, ke ka bï ke. Ya Kuɛɛt ya cuk ke, ya Rɔ̈ɔ̈p ya cuk ke, ya Rɔ̈ɔ̈p ya cuk ke, yïn de ya wok, tïŋ ë jam wei, ku ka cak ke yök. Ndën, o bili, gum, ai ma. Aiwa, woring, woring thar. So, kɔc kɔ̈k bä cɔl madɛn kënë, ai, ee diɔ̈ɔ̈r wut Kɔŋɔ̈ɔ̈r, ka bï diɔ̈ɔ̈r wut Ayual, ka bï bɛ̈ny de diɔ̈ɔ̈r Kɔŋɔ̈ɔ̈r. Ani kɔc cakë kënë piny Kongo. Ni kɔc cakë kënë piny Kongo, dak anyiɛɛr raan ëbɛ̈n. Aiwa, ku la, community tɔ̈ bɛ̈ny de Kɔŋɔ̈ɔ̈r community. Bɛ̈ny de yïn Ayual community ku tɔ̈, ka pith tɔ̈ bɛ̈ny de Kɔŋɔ̈ɔ̈r community ba bɛ̈n raan piny. Makuɛɛr wun atɔŋ dït ayɔl en. Atïŋ raan ë ka thany ë thok adaai ë wɔ tïŋ Makuɛɛr Kɔŋɔ̈ɔ̈r. Ayo, kë cï dït nyaŋ bï në rɔt bä në waŋ wun. Aywa, thiɛɛi Nhialic pïïr, ku la malec ë lueel raan jam ke guëër, ku raan nïn ke ŋuan, ku raan jal ke kɔ̈th. Malec akɔ̈th. Hä? Ee yen aa, malec akɔ̈th, kë bɛ̈ny we piny, bɛ̈ny ë töŋ ka thiek yic arëët. So yïn bɛ̈ny, ë malec. Raan ë ca lɛc ë yïn duön, ku la cɔl ke bɛ̈ny. So yen nyin bɛ̈ny acïn këde ke nyeer, bɛ̈ny dït wun Kɔŋɔ̈ɔ̈r, në ca bam dec, ca bam tɔ̈ duöör thïn, ku në ke pan dït en, allow bï bɛ̈ny de Ayual community bï bɛ dɔm. Iya, wun dɔkɔ̈r ba, kua cie wun abï lööm ya ye. Ku ka mɔc lööm Mariara yak wɔ. Dɔkɔ̈r ba, kua cie wun abï lööm ya ye. Wun adït, ku ka mɔc lööm Mariara yak wɔ. Kɔc cɔl kɔc dɛ̈ lök. Dɔkɔ̈r ba, kë ya wek taŋ ë bɛ̈ɛ̈i ya bɔ̈r wuɔr jɔl adiu. Ku yïn anɔm töŋ ka tɔ̈u ka kɔ̈u Ayual, ku ka ye löŋ de wuɔr kedhie, ke wun a wun Ayual, we cï ke lɛ̈k. Wään de wä wën anɔm raan wën ë bï röör amärja, yïn biöör ë bï röör wën ë dï, ke wun a wun Ayual, we cï ke bï lɛ̈k jur pei. We bï kuanden cï riääk. Ai, ta, ai. Aywa, athiɛɛi Nhialic pïïr. Awu mor guɔ tɔ̈ në rɛ̈t dït, ku raan rɔt tueŋ, ke program da cï almost thök. Ku almost thök wɔ thïn. Ka ye lueel yen piny nɔm aye cieŋ nyan ku piny nɔm aye cieŋ wän. Duɔ̈ɔ̈r de nyan kënë, raan de nyan kënë, ke nyan kënë cï gäk, gäm ku raan kuɔ̈c. Nyan kënë gäm ku raan kuɔ̈c. By the way, akɔɔr bï nyan töŋ paan Kueer Mayen Atem Lual, kɔɔr bï yen dït. Ku kɔɔr abï jam bï röör bï nin de ŋa bɔn ŋa ŋa, kɔc guɔ̈p panɔm anyai. So, raan ye ka kɔɔr bï gäm dït, raan cï Atem Kueer Mayen. Adau ku thiɔ̈k. Kï bä, raan ka bä dɔm. Adur miɔl, tiëŋ ë thuëëc, ŋa cï dɔm ë ŋic, na kuak kɔ̈u, woi ma bïn ë kunden, gäm kaai kuɔc yen. Woi cï lial ë tënë wun wala yal yal, gäm na ë lɔ gäm agbär. Wo athiɛɛi Nhialic pïïr. Wo cï jɔ thiɔ̈k buk thok arëët. Ë program da ka buk jɔ luɔi ëyïnde. Ku buk program da jɔ luɔi ëyïnde, buk kɔŋ ŋɔ̈ɔ̈c jɔ lɔ nyïn. Wo thii ke cä jam acie kɔc. Jam ë wïc ja yöör, ku jɔ jïïr ë looi. Rɛ̈ɛ̈r paan kɔc cï thiëëc raan cï yöör, ku lɔ ke mïth ke dëŋ cï sepsis ka yï ke jal lɛɛr piny diɛɛr ëbën. So, Michael MC ka cï jɔ jam arëët dït abï röt ja yam. Ku ca dɔm cït ka cï rɔt jɔ looi, ku ya mɛnh nyan wut Kɔŋɔ̈ɔ̈r, akënë kë tɔ̈u. So, ku MC diɛn, I think abɛ̈ɛ̈r jɔŋ wut jɔ dɔm cin, ku ka wun ë lɔ tɔ̈ arëët dït, ku lon kënë ayï ke lɔ diɛn arëët dït. So, ya, cï kuëë, bï ja wo yïn. Ke jɔŋ wulei. Ke jɔŋ wulei, ani le yi Madiŋ. Ai, rin ka wut Kɔŋɔ̈ɔ̈r, rin kuɔɔr, ai, ka ke baai ëbën, wut amiɔɔr ë le bɛ̈nydït da, can awai ë le bɛ̈nydït da. Wala rac diɔp piny kuɔn jal win Mɔŋɔ̈ɔ̈r. Ana le ŋuɔ̈t ë cök rɛ̈ɛ̈r ë baai ë kaŋ alom. Kɔŋɔ̈ɔ̈r acï bï jɔ bɛ war, athiɛɛi Nhialic pïïr. Aya luun aya tïŋ lir ku ai lak kuëër acä ke bï lëu kuɛ̈n, ku ka yic jɔ guɔ tɔ̈ rɛ̈t. Kë bï rɔt jɔ looi, ee wut Kɔŋɔ̈ɔ̈r ke bï jɔ rɔt yic aya yäär. Rek ee wut dït acï jɔ nyuc abac, bï jɔ rɔt cath, ku cï rɔt looi. Ku gɔl aye jɔt akuëër, kuëër ni de na bɔ̈ nyuɔŋ adɔŋ kuöc guɔ̈p panɔm anyai. Lëŋ bä döm aguic paan. Gɔl aye jɔt akuëër, kuëër Makuei guɔ̈p, ku paan nɔm Anyai guɔ̈p, ë ya lëu wën nɔm Aguer paan Aguer ë Deŋ ë, ɣɔn ya Aguer röt yak pïïr, ala kën dhiau, aku jiaak akën dhiau. Abiök wɛ̈ɛ̈r wën ë wun ë Kɔŋɔ̈ɔ̈r kucä. Ye paan nɔm Atuur, kën wɛ̈ɛ̈r akën ke ye mɛ̈ikë, bï rac. Kën wɔ wɔ geer ë wec, ku ke döŋ ë nɔm la wec. Ëŋa cie kaŋ gɔ̈u wɛ̈ɛ̈r ë bï bä. Kën wɛ̈ɛ̈r akën ke ye wec gɔ̈u, bï rac. Kën wɔ wɔ geer ë wec, Athiɛɛi Nhialic pïïr. Aywa, athiɛɛi Nhialic pïïr. Ajɔ mama dït nya Deŋ Duut ku jɔ jam. Yïn la yï piny aka tïŋ cï ciɛk rin ka bï ke bɛ̈ɛ̈r. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Ade yï thïn aka tïŋ ke tɔ̈ piny ke cï ke dok ke wään ka dït ka bär akiɔm bär. So ake nïn ke tɔ̈. Mama dït ku nya Deŋ Duut en ke last born ama en ke kunde. So, a ye tïŋ wën kara kun ade tïŋ ko ka dït je baai kënë ya kënë. So, en ke kun ade nïn mama de nïn cï jam abac. Ke kɛ̈n liu thok mama ya liu thok acï bɛ̈n dït ke ye tënë. 5000 ke ye tënë cä mama liu thok. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Na kë tɔ̈u tënë ë man lec ye, ke ye rɛ̈ɛ̈r kënë ɛn. So, ɛn cï tɔ̈c bɛ̈n rin wo cï rëër arëët. So, ku wo ŋic rëër apiɛth. So, acïn kë jɔ jam wek atɔ̈u rin, yen aca liep thok, alip ke rou. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Kë tɔ̈u tënë yen wai wai dït, le bä lɔ kuatic. Yen adït, bɔ̈ bä bä diɛk ku jɔ wun duɔ̈ɔ̈t ye bɛ̈n. Ku dïït aa wun Maketh ëbɛ̈n. Yïn wai wai cï ca liep thok alip ke dït. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Ke ya bï kɔc dɔ̈n akɔɔr ŋɔ̈ɔ̈th wun ë mɔ̈m dït, rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Ajiëth. Ë wën thiinë, de con ë tiiŋ, athiaak ye köölë, ë paan de Duɔ̈ɔ̈r Yɔu, paan Mayen Atem, paan de Duɔ̈ɔ̈r de Lual, athiɛɛi Nhialic pïïr, na ye miäk, ke ka ye bï ba ya, abï ba ya moc. Aya kɔɔr bï kë tɔ̈ looi, bï ba miɔɔrdɛn, aka bï tääu paanda kueer acï, athiɛɛi Nhialic pïïr. Oo, athiɛɛi Nhialic pïïr, raan dɛ̈ na jɔ ŋɔ̈ɔ̈th aguɔ̈t, acï man kun aca muɔ̈ɔ̈th rin ke Nhialic, ku ya cïn jam arëët, tiŋ de wïc yen abï bɛ̈n lueel thok, ka lɛc en aduɔ̈u paan de kueer. Aguɔ̈t aca leec arëët, akuɔn cak thiɔ̈k aya në ka bɔ̈ bɛ̈n jam thok. Akuɔn dït, ye ka bɔ̈ bɛ̈n jam thok. Yen aca guɔ̈t aca leec aye miäu ruɔ̈ɔ̈n. Ke ka bɛ ya këtök. Ke ka bɛ ya cï. Yen a wun ke ye Makuëi. Acï thiëëk wään, aka cä deet, ku ka deet, acï dɔ̈ŋ Duɔ̈ɔ̈r Yɔu, ku acï wek, acï wun kääc, acï wun, wun kääc bɛ thiaak, man, wun, wun kääc, abï ya wek nhiäk, ku bɛ ya guɔ̈t bɛ ya wën de nyande. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Nhialic cä yic. Yom ë wɔ arëët, në wuk kuar yen wɔ, wun ë yïn raan ë pan ë Nhialic ë thɔ̈n yic, Dïŋda Marial. Ayo, na bɔ̈ nɛn cï woi yiic, panda në wo nɔŋ rin. Ye ŋa ye nyɔ̈ɔ̈n cï woi yiic, panda në wo nɔŋ rin. Awa, thiɛɛi Nhialic pïïr. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Ë tiŋ kënë ke tiŋ Alëu. Right, tiŋ Alëu. Ë tiŋ Alëu Gäräŋ Bɔ̈ Deŋ Kuec. Ku të Manyɔŋ Deŋ Kuec. Ke man ku ë cï röt dhiëc jam atun wɔ bɛ̈ny wɔ kɔc muɔ̈th. So, bï jɔ kɔc, we tiŋ wän mäth. Aye ruai ka Gäräŋ Bɔ̈ ë wän mäth. Rɛ̈ɛ̈r wän mäth cɔl Kuɔl ë cï mac ka cï dɔm kɔ̈u. Ke ka liep thok, cä liep thok adït kueeu. Alo. Daniel thok. Jɔ yök bï ka nyuc amääc. Rin ke Nhialic. Kë wën ca lueel wek baai, wek cak muɔ̈ɔ̈th, aca lueel an, rɛ̈ɛ̈r rɛ̈u. Yï baba cɔɔl anït ë kënë lëu. Ee kënë yic arëët, rin ke Nhialic. Acï bï dïït ba lueel, jam acï tɔ, ku ke puɔl ë ŋadït, ku adhuël kek aake räm piny. Ee rin ke Nhialic. Na ye ɣɛn, ade an cï dhuëëŋ de paan ë Mayenda tïŋ, aca bï tïŋ ëkööl agut cï paan ë duɔ̈ɔ̈r ë luaar. Aca tïŋ ëkööl ë wun jɔt wun col kedï, acïn Acï riɔ̈ɔ̈r ɣɔɔi wundït ë röt nyɔɔth yïn dɔ̈ wër nyic cuk awany mariar. Nhiar arëët cï wën ë melek, ɛn wä cï kuɛŋ guɔ̈p malɛŋ ke wun. Ɣöö ŋöm riɛl cï thiɔ̈k guɔ̈p dɔ̈ɔ̈k ë pan Mayɛn Atem Lual. Cäŋ tïït acï riɔ̈ɔ̈r ɣɔɔi wundït ë röt nyɔɔth yïn dɔ̈ wër nyic cuk awany mariar. Nhiar arëët cï wën ë melek, ɛn wä cï kuɛŋ guɔ̈p malɛŋ ke wun. Ɣöö ŋöm riɛl cï thiɔ̈k guɔ̈p dɔ̈ɔ̈k ë pan Mayɛn Atem Lual. Cäŋ tïït acï riɔ̈ɔ̈r ɣɔɔi wundït ë röt nyɔɔth yïn dɔ̈ wër nyic cuk awany mariar. Nhiar arëët cï wën ë melek, ɛn wä cï kuɛŋ guɔ̈p malɛŋ ke wun. Ɣöö ŋöm riɛl cï thiɔ̈k guɔ̈p dɔ̈ɔ̈k ë pan Mayɛn Atem Lual. Cäŋ tïït ë mïth ka dhuëëŋ. An cï nhom yök tɔŋ pan ë mïth ka dhuëëŋ, kuan piɛth ë dhɔ̈ɔ̈r ayɔm wun ë duɔ̈ɔ̈r yɔu. Deŋ ë kueer ku jöŋ atuɔŋ awudït. Aguɔt ke mel, ë man pul man anɔn ë yɔu, ye man deŋ, ë tiŋ dït ë ka pan ë duɔ̈ɔ̈r yɔ̈ɔ̈ndït. Akuɔl ë duan kuan ë deŋ ë luk, yïn ë piɔ̈u bɛ̈ny, yïn tiŋ cï beer. Wa waŋ ë mony akɔ ku raar wei, man akïr, man anɔn ë duɔ̈ɔ̈r, nyan bä wuɔi, madha wä kueer, mariar ala tueŋ, ku ka abï nɛŋ cieŋ ë kun ciëën. Raan paan ë kueer ë Mayɛn Atem Lual cak tïŋ. Raan piɛth aye tïŋ ye yïth ke këndïr. Ayɔm wun ë Duɔ̈t Yɔu, Deŋ ë Kueer ku Jɔŋ Matuɔŋ, Awudït, Aguɔt ke Mel, ë man Bul man Anɔn ë Yɔu, ye man Deŋ, ë tiŋ dït ë kapan ë Duɔ̈t Yɔu dït. Akuɔl ë Duan kuan ë Deŋ ë Luk, yïn ë piɔ̈u bäny, yïn tiŋ cï beeric. Ku Aguaŋ ë Mony Aguɔk ku Raar Wɛi, man Akïr, man Anɔn ë Duɔ̈t, nyan Bɔ̈ Wuɔi, Math Awä Kueer, Mariar Aŋatueŋ, ku ka abï nɛŋ cieŋ ë kööl ciëën. Raan paan ë Kueer ë Mayɛn, Atem ë Lual cak tïŋ. Raan piɛth aye tïŋ ye yiëk ke këndït.